ХӀара дешнаш лелийна ду шайн хьомечу, дикачу вешин йоӀана ПетӀаматина. И йинчу денца даггара декъалеш дейжашкара Лайлаигара а, Яхисигара а, Луизигара а. Дуьнен тӀехь мел ду хаза дош лерина хьуна оха, тхан хьоме вешин йоӀ. Оха даггара декъала ю хьо йинчу денца. Дала декъала йойла хьо. Хьо саннара кхин цхьа а яа юьйту ойла кхоллур йоцуш, оццул бакъахь, дика йоӀ хьайха хила кхиъна хьо. Хьо тхайн вешин йоӀ ю ала ца хӀутту тхо. Ю хьо тхуна массарна хьоме а, дукха еш а. Хьо яцахьара тхан йиш ма яцара. Хьан гӀиллакхех, хьан оьздангаллех а лаьцна дийца дешнаш дуккха а ду, мел дукха дийцарх кӀордор а доцуш. Жима елахь а говза ю хьо. Дика вон къастадан. Воккханиг, жиманиг лара, хьайн безаче, хьо езачера а дог эца. Цкъа а хезар дац цхьаммо хьох лаьцна вон дош олуш. Амма даим хезар ду хьан дикалла хестош, хьан цӀарца хаза дош олуш. Хьо сел дика йолуш, дог цӀена йолуш, даккхийдина ца довлу тхо. ПетӀамат, оцу везий-сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а вочу хӀуманах ларйойла хьо. Дала цкъа а хьан къинхетаме дог ма Ӏожадойла. Дала Ӏалашйойла хьо массо а ханна.